Khoergar Smrmir or nae daefka lef-euq garkawv dmq, zanrsanrkhof dmq, nymq-mr nar, ghofdaef zaqlanr dawqcawq puq-eu aryamq nga. Aqyuif aqnyir maernmr baq maqjur, guiqlanq huiq yawjawr sar, ghofdaef zaqlanr dawqcawq puq aryamq keuvle-euq mirnya, ngar nar-aq miqlur le. Aernae iqnan-euq ghofdaef zaqlanr dawqcawq puq aryamq-anr, ngar nar-aq maernmr baq maqbae, naeq yaq, zaqmiq aqbur-euq nuima laer teu hmq janaeq-eu jeq laer laeqhmq taq-eu le. Daqor dzer nar-aq duq yoer ni ja law mirnar khaq law de. Aernae naeq yaq, zaqmiq aqbur-euq nuima laer teu hmq nar-aq teulof jar-eu nga. Aqkaqzaq lurgha caergha-eu aryamq ngar laer ngeur-eu taf nar, tsanqgav yaq dzeur nae-euq jawrlav yamq dovle nae teunae ngar jer. Teungae yamq ngar laer ngeur-eu taf nar-aq, mqshawr kar ni-eu bala uqtsar byacaevni tsaeq tsaeq-aer jav mir, jaqlaer seur seur baw baw-aer par jav-eu nga. Hozaq ngar jir-euq tersar hawr-eu, arbawr arpaf bawrnyaer-eu tersar-aq, zaqguq zaqjuq hawr-eu, aqbur zaqguq juq-eu nuima-anr ghawqshaq shaq-aer ghaelar mir dur-eu nga. Miqdav zaqdaq dawqdae ghar-eu luiq gha lar nae, uqcif yaer sawr yawsaf sawr sawr lar lar jav ngae, nuima lafkhoer yawshaq byav laer lar-eu nga. Khoerlof-aer pyeufnmq ngae, Jadae mirkhanq-anr sanqpaq geuf-awr nae dzoeqdzaq mrnmq-eu, Jadae-euq sanqpaq Juqluiv laer kur-eu khoerghaq nar-aq, maqyuf khavler shaqnmq-eu nga jeq. Aqjeq mirnae-euq maqyuf khavler-eu nar-aq, maqnoeq shaw nyar-eu garkawv tiqkawv-anr sharnoeq nmq-eu mirnae nar-aq, maqyuf khavler-eu nga jeq. Jadae sanqpaq-euq dawqpae ngar-a laer ngeur-eu taf nar-aq, zaqsiq nuiganr byanr-eu zaqsiq ganr yo ghawqmyani bijawr-euq nga jeq. Nymq-mr pov-aq, aqyawf noeq ngae maqshaw-aer pyeuflar-euq mirnae nar-aq, siqzaq ganr yo juq kur-awr nae narhaq mar laer-euq noeqdov lar-euq nga jeq. Aernae Jadae sanqpaq sharnoeq nmq-eu garkawv nar-aq heulof nga jeq. Mirtsa khoertav-euq tsawrhaqzaq juq bae hawngae, nuima yawhaq jawr-eu lof-aer nga laer ngeur-eu taf nar-aq, guvnyar-euq juq jirni jawr mirnae, teu yawkaq aqjox ghae nae tser pav-eu paq nga laer, noeqbanq noeqlanr taq-anr nae-euq maqnoeq shaw nyani-euq sharnoeq saef taq-euq nga jeq. Khoerghaq khoerlof noeqshaq nmq ngae ngar-a laer ngeur-eu taf nar-aq, siqzaq ganr yo pyeuf-eu Ganrliv aqlanr noeqdov lar-aq nga jeq. Ganrliv aqlanr laer kur-eu khoerghaq nar-aq, siqzaq ganr yo juq-eu lafkhoer bae, nuideuv navmaqtser ganr dzaeq-eu ghaq pyeuf-eu nga jeq. Bala uqtsar byacaevni arnar hawqni muiq muiq-aer tsof, uqcif yaer sawr yawsaf sawr sawr-aer jav nae mir, siqzaq ganr yo geuf-eu Ganrliv aqlanr khoerghaq hawq ni ngar-a laer ngeur-eu taf nar-aq, maqyuf khavler nyani noeq noeq-aer-euq, aqyawf-euq nymr-euq maeqshi kataq-euq aryaer yarkmr bae can nyir gha ir-aq nga jeq. Khoerngae mir, dziqmanq tiq mawr oer-eu tersar gaqlar nya laer hawghae ngae-aq, Jadae sanqpaq-euq dziqmanq tae nmq-eu ghaq, Ganrliv aqlanr-euq aryaer yarkmr-euq maeqshi bae naqler naeq-eu, aqyawf-euq maeqshi oe keuv ngaejawr nga laer ngeur-eu taf nar-aq, yawzeu bawr-eu lafkhoer khoerlof aer-eu nga jeq. Ganrliv aqlanr-or, Jadae sanqpaq nyar-eu, noeqngae maqshawr-eu garkawv tiqkawv jav-eu nya jeq. Nawq-anr aqyawf jawr mir bae tiqpov lar laer kur la. Teungae jawr Ganrliv aqlanr nar-aq, muiq taef-a muiq lar mar laer-euq aernaeq-aq nga jeq. Khoernar-aq, sanqpaq jawr mir lekeuv nga laer ngeur-eu taf nar-aq, sanqpaq khoerghaq nar-aq, Ganrliv aqlanr bae laqkhaq caer tavni-euq kharnaeq laf nga jeq. Ganrliv aqlanr nar-aq, sanqpaq-anr yawzeu baw-awr nae-euq, Sanqpaq-or, nawr siqnya-eu garkawv ngaq bae janaeq laf sher laer-euq aernaeq-eu nar, sanqpaq nar, Ngar aernaeq ma. Siqzaq ganr yo lafkhoer-aq, nawr-aq ganr dzaeq-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, ngar siqnya mawf-eu jeq-aq yawmuir par caw tser nae-euq aerkhof laf de laer-euq aernaeq ngae, siqzaq ganr yo nar, Muiq taef-aer sanqpaq-or laer-euq aernaeq-aq nga jeq. Mrnar-aq, sanqpaq khoerghaq nga laer ngeur-eu taf nar, ngar nymq-mr nar-aq, kanr duidui-eu gardzaq tiqdzaq sharnoeq nmr ler. Gardzaq heudzaq heulof-aer de. Tsawrhaqzaq-euq lafkhoer nuima haqlaq laqma lof-aer khaq-eu jawr, yawryawr zaq baedur ni guvnyar-eu jir ni jawr nga jeq. Aerkhawf ni, aqjox ghae-eu juq nuima nuikhaq tsof-awr nae-euq, aqjox ghae-eu juq guvnyar-eu nga laer siqduq mawf-awr nya laer-euq aernaeq-aq nga jeq. Ganrliv aqlanr nar, Sanqpaq-or, nawr siqnya mawf-eu garkawv teu-aq, smq nan-euq lafkhoer bae aerkhof naeq ma de. Nuima sarlaer ni dawqtawq de laer aernaeq-euq mirnae nar-aq, sanqpaq khoerghaq nar-aq, laqkhaq tiq caer ni-euq nuima sarlaer ni-euq jawryaf nga jeq. Ganrli aqlanr aqyawf nae aer-aq-euq smq nan byanlar taf nar-aq, uqcif cif ler nae-euq bala dovlar nar-aq, aqguir byacaevni ni-euq tsaeqmir jaqlaer seuv seuv-aer bawlar-eu naeq-aer nar-aq, uqcif yaersawr aryaer yawsaf sawr sawr-aer-euq jav ngae, Jardaer sanqpaq Juqluir khoerghaq nar-aq, miqsawrzaq juq naeq-aer-euq aryaer yarkmr-euq lafkhoer-euq guirgar-anr nanr nae nar-aq, lawrbawq dawrdawr-aer jawr-eu nga jeq. Teungae Ganrli aqlanr nga laer ngeur-eu taf nar-aq, aqma maqhar tiq ghaq sheuq-aer nae-euq sanqpaq-euq nymr bae le-aq nga jeq. Aqma maqhar khoerghaq nar-aq, khaqdzerzaq bawr nae-euq zaqyo tiq ghaq zaqmiq tiq ghaq laer jawr-eu mirnae nar-aq, yawqnan navluf mirkhanq doeni can can-euq ghawqnyoer pi anq-eu tiq ghaq nga jeq. Aqma maqhar uqduq tanq moqtaq-awr nae-euq Ganrli aqlanr nae-euq sanqpaq-euq nymr bae le keuv nar-aq, sanqpaq nar-aq Ganrli aqlanr bae, Ganrli aqlanr-or, ngar nawq-anr aernaeq-eu nar-aq, nuima khaqdzaeq-eu ghaq hawr-eu gurnya dzaeq-eu ghaq laer nyiq ghaq-euq garkawv aernaeq-eu ma lawr. Aqjox-euq aqma maqhar teughaq sheuq-eu nae lar le laer-euq narhaq naeq-eu nga jeq. Sanqpaq teulof narhaq mir nga laer ngeur-eu taf nar, Ganrli aqlanr nar, Ngeur mya sanqpaq-or, nawr nmr-euq tov-aer mya de laer aernaeq-awr nae, Ganrli aqlanr nar-aq sanqpaq bae tiq myav haw-awr nae, mirtsaq khoertav nuima khaqdzaeq-eu hawr-eu gurdzaeq-eu ghaq laer aer-eu teu-aq, aqdir aqmar-aer ja law nga laer ngeur-eu taf nar, dawq yaer yaer taq-eu taef mya de. Nuima khaqdzaeq-eu ghaq hawr-eu gurnya dzaeq-eu ghaq laer aer-eu teu-aq, marmar ni ja nar-aq, tsawrhaqzaq nae ir mya de. Tsawrhaqzaq-euq nuima heusiq-anr lavzanq-eu taef mya. Ngar uiqnan sanqpaq jawr mir heugar bae, aqma maqhar-eu ghaq sheuq-eu nae lar-euq heu-aq, jawq ngaef-aer maqngeur sanqpaq-or. Sanqpaq siqnya mawf-eu garkawv juq jamaeq-eu arduq ma. Aqjeq mirnae heulof aer-eu nar, aqma maqhar heughaq uqshawq yarpoer doer lar nar tur nae-euq mr, uqcif paw hawq ni aqcawq saeryuf saerghanr tsir nae keuvni-euq mr keuv mir-a. Aqma maqhar heughaq zaqmiq zaqyo-euq arduq mr-eu nar-aq, uqcif zanr mir maqgur, nan-anr uqtsar khavmir bae-euq maqgur, khaeqlar khavlar muirlar-euq juq-anr maqgur, dawqpae garmanr laer maqtser ni-eu, zaqmiq zaqyo-euq arduq laer nuima khaqduq ni mr-eu tiq ghaq mya de. Teumirnae nuima nuikhaq tsov-eu tiq ghaq laer sawr cif mya laer-euq aernaeq ngae, sanqpaq nar, tov nar-aq muiq taef-a muiq, or nar-aq gurdzae-eu ghaq aqsur ghaq lar laer-euq par narhaq nga jeq. Sanqpaq tov narhaq mir bae, Ganrli aqlanr nga laer ngeur-eu taf nar, sanqpaq-or, aqma heughaq nuima nuikhaq tsov-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer nga laer ngeur-eu taf nar, gurnya-eu ghaq hawq ni geuf cif mya. Aqjeq mirnae tov aer-eu mawr-awq. Yawqha-euq khaqdzerzaq naeq-aer-euq uirkanr yuf ngae nga laer ngeur-eu taf nar, khoercav khoerbuq manr-eu tersar gaqlar hawq ni gurnya-eu la. Aqma heuma-anr-aq, gurdui dui nya-eu tiq ghaq laer aer hawq ni geuf cif mya de. Sanqpaq-or, mirtsaq khoertav bae jawr-eu zaqmiq aqbur juq-aq, yawqha khaqdzerzaq naeq-aer jawr ngae nuima tiqjeq laer anr nae-euq, zaqmiq zaqyo arduq laer-euq dzaqdzaq dawrdawr mr ngae nuima tiqjeq laer pyeuf nya-eu mya. Teumirnae zaqmiq aqbur juq-aq, nuima khaqdui dui-eu juq hawq ni pyeuf nya mawr-awq, gurdui dui-eu hawq ni pyeuf nya mya de laer, Ganrli aqlanr nar-aq sanqpaq bae tov-aer naeq-eu nar, or nar-aq sanqpaq khoerghaq nga laer ngeur-eu taf nar-aq, Ganrli aqlanr bae, Ganrli aqlanr-or, nawq nae caw tser nae jamaeq laf-eu heu-aq, tsaqdui dui-eu mirnya, nuikhanr shir mirnya de laer-euq aer-awr nae, taqhuiq taqmanr naeq-euq nuipaw nga laer ngeur-eu taf nar-aq, shuir tawv daef, pyur tawv ma jir ni-euq parbi naeq nga jeq. Maernmr baq maqjur-or, iqnan-euq ghofdae zaqlanr dawqcawq puq aryamq heugar ja keuv nar ghaq ma. Nawmaf nae narkhaq mir nuimuiq ma.